Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah subuh yang insyaallah dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, kasiki paimeng lisu pakarajai Puang Allahu Ta'ala, nasabari pada nawarekki acenningeng ati maddibola, sehingga engkaki pada pasilennerengngi kewajiban mattentutta, iyanaritu sempajang subuh mabbere jama. Mudah-mudahan segala yang kita lakukan, insyaallah, engkai simata nawale Puang Allahu Ta'ala, tentu dengan sininna fallebbireng iya engka nawarekki ko lino, makkotoparo matu pammasena ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang kami muliakan, ya, doa-doa kita yang selalu dipanjatkan, mappamula tamana uleng Rajab, sekarang sudah bulan Sya'ban, dan nanti masuk bulan Ramadan. Tellu uleng simata dirampe, iya engkai terangkai dalam satu doa. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, tafabarakkai sininna jama-jamatta ri lalenna uleng Rajab, makkotofa ri lalenna uleng Sabang, dan insyaallah tapalettukengngi umuru'ta nariratte uleng Ramadan. Seddi farello duangeng mengandung optimisme, pengharapan yang sangat luar biasa. Ya, dua uleng yolona uleng Ramalang dipanjatkan. Ya. Mammagi-magi Puang nariratte uleng Ramalang. Bahkan lebbi pole okkoro. Ya, doa ini mengandung pengharapan supaya nawarekki Puang Allahu Ta'ala umuru malampe, dan umur itu ifake ri lalenna fakkasiwiangnge beribadah kepada Allah. Ya. Karena apa juga gunanya nawarekki Puang Allahu Ta'ala umuru malampe, sementara de ifake makkasiwiang lao ri Puang Allahu Ta'ala? Tidak ada gunanya. Ya. Bahkan lebih makanjai, ya, mega isaksikan, engka tau deto namalampe bilangeng umuru'na. Ya. Tidak terlalu panjang usia hidupnya di dunia. Tetapi de nafaja tuli rirampe ri munri amatengenna. Nasabari wettunna tuo, malise'i batena. Makanjai rampe-rampena ri tengnga-tengngana rupa tauwe, sehingga umur boleh pendek bilangannya, tetapi mabbarakkai ri sesena, sehingga tuli engkai isenge pole ri padanna rupa tau ri munri matena. Ya. Naelorengngi ro Puang Allahu Ta'ala mala agguru pole ri umuru iya engkae nawarekki. Karena semakin bertambah usia, terutama lao ri watakkaleta, itu senantiasa mengalami kekurangan. Ya. Semakin mengalami penurunan. Ya, yang tadinya kuat, ya, bertambah usia, semakin nonno iyaro fakkullean. Bahkan organ-organ di dalam tubuh kita, ya, di lanro aleta, engka nala iyaro Puang Allahu Ta'ala kekuatanna. Tidak seperti ketika masih muda. Pole ri to panritata, minimal narekko matuani matu ro, ya, engka fitu nakurangi Puang Allahu Ta'ala pole ri umurutta ro. Yang pertama, makkeda to panrita, ini sejalan dengan apa yang ada di dalam Al-Quran. Semakin bertambah usia seorang manusia, maka semakin malemma iyaro limanna makkatenning. Ya, genggamannya semakin kurang kuat. Wettunna biasa malolo-lolo, maka gala limanna iyaro makkatenni wali-wali. Tetapi matuani, nala taccedde-cedde i Puang Allahu Ta'ala, kekuatan yang ada pada tangan kita itu semakin berkurang, tidak mampu lagi memegang. Ya, tuli tenre-tenre. Ya, runtu'i agara, beppa. Ya, siladde patama iko sumpanna, tenre-tenre limanna. Ya, luppe iyaro agara. Karena kekuatan tangan kita semakin berkurang. Dena nulle makkatenni ladde, siladde. Ya. Maka dari itu, aguru melo yala, makkedai Puang Allahu Ta'ala, seharusnya manusia belajar ketika tangannya sudah tidak lagi mampu menggenggam dengan erat. Matuani tu umurutta, nailoranni iyaro yalleppessang saisa iyaro. Bisa jadi kekuasaan kita. Ya. Matua-tuani, yalleppessanni saisa iyaro jama-jamangnge, ya, yang membutuhkan banyak tenaga. Aja naifassa ale makkaluang. Ya, matuani. Ya. Biasa wettunna malolo umpamana najama mopa 4 hetto, 5 hetto. Matuano makkokko. Ya, kurang-kurangini jama-jamangnge. Ya, itu sudah terlalu banyak. Ya, kade seddi meni hetto kasi naulle. Jadi Puang Allahu Ta'ala, "Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha." Ya. Narekko engka tau nakkelori asennang-sennangeng lino, nennia sininna yang terkait wa zinataha, dari perhiasan dunia tersebut. Narekko nasappamui rupa tau, tentu diwerengngi ko Puang Allahu Ta'ala. Ya, degaga nalleppessa, yang penting nasappamu ko lino. Tetapi ri lalenna assappa-sapparenna ro nallupai Puang Allahu Ta'ala. Nawerekki sa Puang Allahu Ta'ala. Pa engka kekuatatta untuk makkaluang. Jadi Puang Allahu Ta'ala, silahkan bekerja. Ya. Tapi wettunna iyaro massappa-sappa, makkaluang, nallupai Puang Allahu Ta'ala. Nafakkanre limanna iyaro dua, luar biasa batena. Samanna melo makkatenning manengngi. Tetapi nallupai Puang Allahu Ta'ala. Di dalam bekerja wedding jaji, namoni banni pabbangnge ko masigi'e, de'tu najampangi. Iya. Wettu sempajanni sibuk matoi tallemme-lemme ko jama-jamanna. Ya. Nawereng manekki sa Puang Allahu Ta'ala. Ya. Tetapi pada akhirnya pamale'na Puang Allahu Ta'ala, ulaika lahum. Ya, bagi mereka paccallanna Puang Allahu Ta'ala nappunnangi resu ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Nah, nawarissiki Puang Allahu Ta'ala. Ya. Jadi umur semakin bertambah, kekuatan yang ada pada genggaman semakin berkurang. Aguru melo yala, silahkan sudah mulai melepaskan. Ya, tallepessanni. Ya, aja' na dipassai aleta untuk senantiasa makkaluang. Ya, kekuatan kita sudah berkurang. Bettuanna pendekatan diri kepada Allah ipamega-megai. Ya, sambil bekerja engka mopa yulle jama, ingarangi wettu sempajangnge, mengingat, ya, ada kewajiban kepada Allah. Ini yang pertama. Kemudian hikmah yang kedua, ketika kita diberikan umur yang panjang oleh Allah, jadi Puang Allahu Ta'ala, ya, saya akan mengambil, ya, kekuatan yarega pallebbireng ya engkae ko matatta. Ya, kekuatan daya penglihatan semakin berkurang. Ya. Nali ro Puang Allahu Ta'ala. Biasa ro wettutta malolo-lolo luar biasa, terranna pakkita. Ya, matua-tua di makkokkoe, yale yaro. Ya, nabantuni kacamata, kabur mopa. Makkasagani naselle lensana. Tuli meningkat minusna matana, tuli selle ro. Ya. De' naulle pada ri mulanna. Ya, karena Allah mengambil. Ya, bersyukur kalau masih sempat melihat. Ya, sudah dioperasi, masih begitu saja. Ya, itu Allah mendidik kita. Napagguruki Puang Allahu Ta'ala. Ya. Supaya mata batin kita semakin tercerahkan untuk senantiasa beribadah kepada Allah. Ya. Dari yang kasar itu, mata kita, ya, pole saliweng kurangi kekuatanna, tetapi dibalik mata ati maladde ipakkita. Bettuanna, ya, tentu semakin menambah ibadah kita kepada Allah. Ya. Aja nompori sesekali makkeda macoka, makkeda, "Eh, Puang, magi ro ta? Nappika melo, ya, pake matakku lo beribadah, lo jokka ko masigi," dan seterusnya. Ya, tidak seperti itu. Ya. Tetapi mata batin yang senantiasa. Nappi nasessekeng ahli makkeda, "Wae, kuranni pakkitaku, nappika seddi melo lo masigi." Ya, pada walettunna materang, ya, sideppe, siolongi masigi, de nengka natama. Ya. Seharusnya wettunna ro makanja. Aja narapi pi kabur, de nakkita nappa makkeda renre kalo masigi, manrasa-rasa tawi natama. Nah. Yang seperti ini. Ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala mengajukan pro. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Eh, Puang, manengka tapatokkokka ri gau engkana buta, de wakkita. Padahal wettukku biasa ro ri lino. Ya, maka kanja pakkitakku. Ya. Maka kan itu adalah balasan yang diberikan. Sabanna makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Iwarekko tu mata ko lino." Ya, ittana tu mupaneddingi ya tu matammu. Magi de nupakkeguna. Ya. Dan luar biasa. Narekko engka di biasa irampe, ya, yangkalinga hikmah Isra Mi'raj. Nah, iyaro naita Nabitta, narekko engka tau de nassempajang, ya, kalau ada yang tidak melakukan salat, ya, ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala itu balasannya adalah ulunna ireppa-reppa, ya, kepalanya. Ya. Salah satu alasanna ulamata magi ulunna. Karena di dalam kepala itu ada organ yang namanya mata. Iyanaro seddi organ tubuh manusia luar biasa ongkoso'na. Ya. Pakkitai, mega ladde ongkoso'na. Ya. Engka matokoro inge'e, de to nafada ongkoso'na matae. Ya. Engka matokoro iweta, ya, bibir. Ya. Acculitta, isitta, tetapi di organ tubuh di dalam kepala, ya, matae kaminang ega ongkoso'na. Nasaba mega ladde nelori. Ya, mega naita. Ya. Ya, nasaba mega naita sehingga mega paingelorenna, mega ongkoso'na. Ya. Bottingna bawang, ittana iyaro imodele ero matae. Ya. Banyak sekali. Makanjani matanna iterosi lensa. Ya. Kanjani. Digayai. Ya. Makanjani bulu matanna. Ipamincak si. Ittapa iyaro di make up. Mega ladde ongkoso'na. Ya. Mega ladde ongkoso'na. Melo matinro. Meloni tattutu matanna. Mega mopa pengelorenna iyaro matatta. Ya. Ko lekke'ta yang penting ratani engkana nisseng leu ri jajini. Tapi matatta meloni matinro makkita lo yase. Naita si bolana makkeda macawe-cawe seddi palfongnge. Naromba si bolana, napatanre. Elona iyaro matae luar biasa. Nah, nasaba mega pangelorenna iyaro matanna ro, mega ladde ongkoso'na. Nah, sampai-sampai alena mato matu mengajukan protes, padahal de nasadari makkeda luar biasa iyaro lalaina akibat daripada mata yang diberikan oleh Allah. Seharusnya malah guru makkeda, semakin bertambah usia kita, semakin ifakkita iyaro mata batinta. Karena kekuatan mata kita, dayanya itu sudah diambil oleh Allah, tidak seterang ketika masih muda dulu. Ini yang kedua. Selanjutnya yang ketiga, ya, hikmana tuli nawarekki Puang Allahu Ta'ala umur malampe. Makkedai, semakin tattambai tu umurutta, ternyata hati kita ini semakin sensitif. Ya. Mudah tersinggung. Ya. Matua-tuani umuru'na, cedde-cedde tersinggung si. Ya. Mabbici ba tauwe sideppena, nasa si alena ibici. Padahal tenna. Mudah sekali tersinggung. Ya. Mudah sekali. Bahkan mudah sekali marah. Cedde-cedde macai si. Ya, melo matinro esso anak-anak eppona mato si lellung, moto si macai. Ya, mudah sekali tersinggung, mudah sekali marah. Ya, itu adalah faktor daripada umur yang Allah berikan. Padahal aggurung melo nawarekki Puang Allahu Ta'ala, ya, supaya iyaro atitta, ya, senantiasa ifakkeguna makkeda, yalleppessang maneng matu. Ya. Yalleppessang maneng. Degaga yappunna-punnangi. Ya. Supaya lisuki rego engkanaro mangolo ko Puang Allahu Ta'ala tidak kecewa. Ya. Jangan di dunia hanya senantiasa sensitif. Ya. Tuli tersinggung. Tuli naseng alena, tuli cerita. Ya. Padahal meloki nafagguru, nadidi Puang Allahu Ta'ala makkeda, degaga tu yappunna-punna. Ya. Engka sa farello duang iyaro nappaguru atau fanrita. Nah. Allahumma tawwil umurana, e Puang, tafalampeki umurutta. Ya. Tapi tatamba-tamba aja nalettu bawa okkoro. Ya. E Puang, talamperi umurutta, makkeda gurutta tamba-tambai. Ya, malampe nennia mabbarakka. Ya. Pa aga to gunana malampe bawammi, de nabbarakka. Aga iyaro? Makkeda gurutta, ya, ko weddingngi, e Puang, talamperi umurutta, aja lalo kasi tapitakki yasengnge amaulukeng. Ya. Tennapodo aja napoleiki amaulukeng. Pa ko malampe umuru'e, napolei tauwe amaulukeng, ya. Iyana mudah sekali tersinggung. Ya, magampang ladde tersinggung iyatu to mulu'e. Nah, pa iyaro nafikkiriki seddimi bawang, tuli anremi bawang. Ya, tuli anremi bawang nafikkiriki to mulu. Ya, de naga pikkiriki mana pakeang. Ya, makkunrai mulu, dena nafikkiriki daster. Ya, dena. Anremi tu. Ya. Apa siliweng-liweng, silalona pula ifanre ko anakna, naseng si dena ke ifanre. Ya, makkoro, one tawa mulu. Ya, engka to menre ko bolana, aga napodang, lemmu nyawana iyaro annure, de nengka nafanreka. Padahal dita limanna depa namarakko pura makkonjo. Ya. Tuli anremi bawang nafikkiriki, mappasiliweng-liweng. Ya. Illoko Puang Allahu Ta'ala tennapodo aja. Ya. Namalampe umuru'e, nasilollongi ye amaulukeng. Pa de nagaga pada. Peluang iyaro anakta, wija-wijatta madosa itu luar biasa. Ya. Peluangna madosa luar biasa. Palena tungke. Ya. Maladde accarinnana ro ko anakna de namelo madosa anakna, tapi nasaba pangkaukenna iwarengi umuru malampe namulu, anak-anak de tona nulle sabbara, ya, wedding jaji nagerra-gerrani tomatoanna, wedding jaji de najampangi, ataukah yang paling miris natitipmi bawang, ya, tomatoanna ko panti, dan seterusnya. Ya, sudah banyak yang kita saksikan seperti itu, natitip, bahkan mate koro tomatoanna. Samanna naje temmissengi. Ya, de nanulle murusu tomatoanna, luar biasa niro adorakangenna anakku. Ya. Padahal yang seperti ini, ketika sudah sensitif perasaan kita, mudah tersinggung, nadidiki Puang Allahu Ta'ala untuk melepaskan semua yang kita punya. Belajar mengikhlaskan apa yang kita punya. Maka de nagaya punna-punnangi kematian kita nantinya juga tidak membawa apa-apa. Yang keempat, ya, hikmahnya nawarekki umuru malampe Puang Allahu Ta'ala, yala sebagai aggurung. Ya. Maka dai semakin bertambah usia, biasanya gigi kita sudah mulai, ya, copot satu persatu. Ya, isinna berguguran. Ya, makkumatoro matu ro pada akhirnya kita juga gugur. Ya, pada laona addenne'na isi. Ya, taddenne' matoki matu idi rupa tau. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah. Ya, tegi-tegiki monro, naruntu'ki ritellai amatengeng. Nomoni engkaki massobbu ri lalenna petti bessi pore, bahkan semakin mateki ko massobbuki. Ya. Semakin monroki ri lalenna petti bessi pore, semakin deto mannyawa. Ya, naruntu'ki amatengeng. Ya, malaikat maut pasti menjemput kita, naruntu'ki, tegi-tegi massobbu. Ya, addennekenna yaro isitta, matuani, tanggal, kita juga akan nanti tertanggal di dunia ini. Isalai maneng yaro. Nasaba makkoro, ya, tentu adalah mengingat yang namanya kematian. Ya, alhamdulillah, 40 taung umpamana umuru'na, 50 taung, makanja mufa isinna. Ya, luar biasa. Ya. Mega tu matoa riolota pe kanja fa isinna. Ya. Sampai 60 de nakkisi buku. Luar biasa iya tu matoatta. Itana-tanai aga rese'na ambo sehingga makanja isitta. Aga napodakki makkada bicara saja, ya, semampunya. Ya, tu naseng parellu mupau, aja mabbelle. Rese pelle iyaro. Ya, aja mabbelle. Ya, sehingga makanja panetta'na isinna. De nengka nabbelle narapi umuru 60-na taung. Ya, itu luar biasa tahang isinna. Anak-anak imunrie, ya. Kanjamu isinna naselleisi. Kanjamu isinna ifallasi. Mabbehel, makkawa gigi dan seterusnya, Pak. Nahala-halangi, nasessa-sessa alena manre. Ya, dena nanre kaju laro, tau itaggala okkoro. Na gayana nakurangi ero anre-anre makanja, anre bergizi dena. Gigi itu mengajarkan seperti itu. Nah, tallo tasseddi, taddenna tasseddi, ya manusia itu berguguran satu demi satu. Tinggal menunggu, ya, giliranna pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Ya. Yang selanjutnya, semakin bertambah umur kita, ya, semakin natare'i nikmatna Puang Allahu Ta'ala ya engkai ri sininna persendiatta. Ya. Yang ada pada otot-otot kita, kekuatan organ tubuh itu semakin berkurang. Ya. Aga maelo napalettuka Puang Allahu Ta'ala sebagai agguru makkada, nasaba kuranni kekuatangnge. Ya. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Ya. Orang yang dipanjangkan umurnya, ya, tau yang engkai lamperi umuru'na, nunakkishu fil khalqi, dikurangi ancajingenna. Yale kekuatanna pole ri Puang Allahu Ta'ala. Terutama kekuatan yang ada pada setiap persendian kita, ya, pappasitumpu'na buku-bukutta, nale Puang Allahu Ta'ala. Ya, matuani semakin naceceki lasa. Ya. Kade tenre-tenre sedding uttuku, mita ladde Puang oppuna imangnge. Paggurunna Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, kamopa tu tenre. Ya. Siladde nasedding, biasa wettukku malolo, ya, uttuku mo jolo, lettu ko, ya, ko sujuka. Lettu ko tapere. Makkokkoe siladde na, limakku mani. Ya. Ada itu hadis, ya, pernah ditanyakan, engka tau mitai Nabitta, wettunna enno pole ri roko'na suju, uttuna jolo. Ya. Engka to pura mitai, ya, duai limanna. Ya. Nakkadai sisala tu. Manengka Nabitta pura to uttuna, pura to duai limanna. Dena sisala. Ya. Penjelasanna hadis e luar biasa. Wettunna malolo Nabitta, nasaba makanja mopi kekuatanna, uttuna jolo. Ya, uttuna jolo. Tapi ya, iyaro tattambani usia Nabi. Ya. Usia-usia 50 tahun ke atas, 60 tahun, matoani Nabitta, dena nafada wettunna malolo, jadi limanna. Nah, jadi kongka to matoatta, matua-tua umuru'na, na uttuna jolo lettu ko tappere, berarti ya to matua rasa anak muda ya tu. Ya, berarti magala mupa. Ya, magala mupa. Itu luar biasa. Pura matokki ro, biasa wettutta malolo nawereng Puang Allahu Ta'ala kekuatan. Ya, nalai kekuatan yang ada pada persendian. Nah, biasa meloki makkedde, wah, langsung makkedde, Pak. Mega mopa iyaro anu, kekuatan, magala mopa. Ya, makkokko tuli monro wiring. Jadi apa monro wiring? Magai. Dari siladde ka makkedde matu ko raka kedua, jadi makkatenni, Pak, ko renring, Pak. Nalai Puang Allahu Ta'ala. Nakontara iyaro monro wiring. Kadi ya ketu aja male. Ya. Ataukah ada orang yang salat membawa kursi? Engka kadera khususna. Ya, tudang meni kasi. Ya, engka to magala mo makkedde, tapi narapi ero roko, ya, tudang meni siladde. Ada yang seperti itu. Itu pelajaran makkeda nala Puang Allah Ta'ala. Ya, siladde ni. Ya. Semua diambil satu per satu oleh Allah. Nomo makkeda magala mopa, biasana tu tomatoa ya makkoro. Ya. Pattujunna mi maloppo, battoa. Tapi pakkullena de, de nanulle. Alena mi makkeda, magala mopa, ulle mopa. Aja na makkatennikka, aja na mubantuka, Pak. Tidak seperti itu. Ya, nala Puang Allah Ta'ala, jangan disamakan ketika masih muda dulu. Terakhir, ya, semakin bertambah usia kita, ya, tentu, ya, yang paling biasa disaksikan makko matua tauwe iyanaritu mafutei iluwa'na. Gemme'na mafuteni. Ya. Dijaji meganni mafute na mabolongnge. Ataukah mafute manenni. Ya, mafute manenni, mafute manenni tu la. Napagguruki Puang Allahu Ta'ala mengingat kematian bahwa warna putih itu adalah sesungguhnya itulah warna pakaian kita ipake mangolo ko Puang Allahu Ta'ala. Semakin maega paringngeratta, mingngerangi kaing paddokota, mengingat kain kafan. Nah, warna rambut disamakan dengan warna kain kafan, itulah pelajaran yang diberikan oleh rambut. Ya, banyak-banyak mengingat yang namanya kematian, pamegaini makkeda ingeranni iye matu paddokoku warna putih. Ya. Yang penting de to nengka nasilureng sibawa coki. Ya, de to tu na mafute. Tapi ko usia, de yulle. Nomo pura seme, lisu mato paimeng. Ya. Mega makkokko malolo-lolo mopa, mafute memenni weluwa. Ya, mafute memenni. Ya. Ko matuaki, de yulle hindari aro. Pasti nawarekki Puang Allahu Ta'ala. Mafute weluwa'ta. Pelajaran yang sangat berharga untuk mengingat yang namanya kematian. Ya, mengingat apa yang menjadi kain pembungkus kita mangolo ri Puang Allahu Ta'ala. Maka mudah-mudahan, insya Allah, ya, pengharapan kita melalui doa yang senantiasa dibacakan 2 bulan sebelum Ramadan sampai bulan Ramadan. Napabarakkaki Puang Allahu Ta'ala, nalamperi umurutta, ya, disukkuruki, ya, bahwa ketika Allah senantiasa memberikan umur kepada kita manusia, melo yala sebagai aggurung, taliseri sibawa madeceng. Ya, khairun nas, sikanja-kanja'na ro tasseddi rupa tau, man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Iyanaritu tau malampe umuru'na, namakanja to ampe kedona. Luar biasa. Malampe umuru'na diwerekko Puang Allahu Ta'ala, makanja to ampe kedona. Ya, jangan sebaliknya, wa syarran nasi, sijajana seddi rupa tau, man tala umuruhu wa syarra amaluhu. Malampe umuru'na tapi liwa' tu jana sipa'na. Ya, jangan seperti itu. Ya, lebih baik tadi mafonco umuru'na, tapi rampe-rampena ri tengngana rupa tauwe luar biasa. 40 mi umpawa taung umpamana umuru'na namate, 50 mi taung namate. Tetapi rimunri amatengenna de nafaja tuli dirampe padanna rupa tau. Aga, makanja i rampe-rampena. Amala'na pun demikian, malise i batena. Paseddingi pole ri tinrona nabacai, loyo anak matinro nabacai parello doangenna, tama'i ri lalenna WC nabacai parello doangenna, messu pole WC nabacai, napasangi pakeanna, tuli engka iyaro sikkiri'na, malise batena. Ya, malise batena, maponco mo umuru'na, tetapi nasaba malise'i, makanja'i rampe-rampena, senantiasa diingat oleh manusia. Tapi ko malampe umuru'e namaja sipa'e, depa to mate, nappaki malasa cedde, illo duani tauwe. Malasa yan, maladde mo. Mateni. Tuli parello doangenna tauwe maja lao ri idi. Nah, jadi umur itu digunakan untuk senantiasa pake beribadah, ya, saro mase ri tengngana rupa tauwe dan seterusnya, insya Allah. Mudah-mudahan nafabarakkai Puang Allah Ta'ala umur iya engkae nawerekki, dan insya Allah senantiasa dipanjangkan, berberkawi, mudah-mudahan parello doangetta napasikennaki Puang Allahu Ta'ala, iratte uleng Ramalang na dipake beribadah lao ri Puang Allahu Ta'ala. Demikian yang sempat kami sampaikan pada kesempatan subuh yang berkah ini. Mudah-mudahan insya Allah kita adalah hamba-hamba Allah yang senantiasa diberikan umur yang panjang, sekaligus senantiasa mengisi dengan berbagai macam ibadah, nafabarakka ibadata Puang Allahu Ta'ala, insya Allah. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.